Cena śliwek drugiego gatunku wynosi 3,20, a śliwek pierwszego gatunku jest o 25% wyższa. Ile razem zapłacisz za 3 kg śliwek pierwszego gatunku i 2 kg śliwek drugiego gatunku? Więc tak, mamy śliwki. Śliwki. Mamy pierwszy gatunek i mamy drugi gatunek, tak? I teraz co ja wiem? Że śliwka drugiego gatunku kosztuje 3,20. Pierwszego gatunku? Nie wiem. Ale co wiem? Wiem, że ona jest o 25% droższa niż ta na dole. Czyli to jest 125% tej ceny stąd. Dlaczego 125%, a tu 100? Bo to jest ta moja cena, od której wychodzę. Czyli to jest moje, ta moja baza jakby. To co mam. I do tego muszę dodać 25%, czyli tutaj to jest plus 25%. Więc to razy to, czyli 100% x równa się 125% razy 3,20, czyli dzielę to przez 100, tam x równa się 125% razy 3,20 przez 100. Czyli mam tak. 3,20 razy 125 podzielimy na 100 i otrzymujemy 4 złote. Czyli śliwka pierwszego gatunku kosztuje 4 zł. Uwaga, ważne, tutaj będę pisać obok, dobra? Uwaga, mogę zrobić tak, że mam tą drugi gatunek, to kosztuje 3,20, tak? Mogę policzyć 25% z 3,20, sorry, z 3,20, tak, 25% z 3,20. Więc jak to robię? Czyli 3,20 to moje 125%, to nie wiem, czyli 25 razy 3,20 równa się 100. 100x, tak? Dzielę obustronnie przez 100. Czyli mam x równa się 25 razy 3,20 przez 100. Tu mam 1, tu mam 4, czyli mam 3,20 na 4, to mam 80 groszy. I co ja wtedy muszę zrobić? I w takim przypadku, jak mam policzone 25%, to moją pierwszą cena za pierwszy gatunek śliwki to będzie 3,20 plus to 25%, czyli 80 groszy, to otrzymuje 4 zł. Tak? Możecie to policzyć tak i tak. Jak wolicie, jak Wam wygodniej, jak Wam lepiej. Tylko tutaj pamiętajcie, że to trzeba dodać jeszcze. Że to nie jest wynik, bo ta cena jest wyższa, więc musimy więcej zapłacić. I tak, ale to nie koniec zadania. Piszą tak, ile zapłacisz za 3 kg śliwek pierwszego gatunku, czyli 3 razy 4 zł. Te 4 zł to jest cena tej śliwki pierwszego gatunku. I do tego muszę dodać 2 kg śliwki drugiego gatunku, tak? Czyli 3,20 to jest ta cena. To się równa. Mam 3 razy 4 to 12, plus 2 razy 3,20 to jest 6,40, czyli mam 18,40. Tyle muszę zapłacić za moje zakupy w sklepie śliwkowym.